Ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәа 12 рзынӡа ҳтәылаҿы акарантин алагалоуп, анаҩсангьы уи иацҵахо, мамзаргьы иаԥыххо зхьыԥшхо ҳтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа акәхоит. Арҭ амзақәа зегьы ҳреспубликаҿы ашколқәа аус руӡом, ахарҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рҽеимардоит онлаинла, зынӡаск аҵаратә процесс ахәыҷқәа ацәхымҟьарц азы. Онлайн аурокқәа ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы зда ԥсыхәа ыҟам акы акәхеит. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аҭаацәеи акырынтә аиԥыларақәа мҩаԥыргахьеит. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа еиҿнакааит аексперттә комиссиа. Иахьа уажәраанӡагьы иӡбам зҵаараны иаанхоит ажьырныҳәа 12 рынахыс ашколқәа русура. Ари азҵаара аӡбаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи агәабзиарахьчареи рминистрцәа еиԥылеит. Иахьазы изаацәоуп иҟалаҵәҟьо ҳәараха, аҵара аминистр излазгәеиҭаз ала, ашколқәа азыхиазароуп аҵара шықәс ацҵара. Ҳгәы иҭоу акоуп, ашкол аартра ҳҭахуп. Убри ауп ҳгәы иҭоу, зегь иаҳҭаху, аҵаҩцәа роума, арҵаҩцәа роума, ашкол аԥхгаҩцәа роума, ҳара ҳгьы уахь ҳналаҵаны иаҳҭахуп ашкол аус аурц. Убри азы иааҳарԥшыроуп алеишәа, ачымазаҩцәа рацәоуп. Убри азы иааҳартырц азы убри аԥҟара раԥхьа игылазароуп ҳара ҳзықәныҟәаша. Ну, иацы аиԥылара ҳаман, агәабзиарахьчара аминистри сареи ҳалацәажәеит, иҟаҵатәу абас ишацлаԥштәу, убри ауп ихадоу азҵаарас иахьа иқәгылоу. Ашкол дуқәа ҳшароуп, гәыԥ-гәыԥла, класс дуқәа ҳшароуп, 10-ҩык иреиҳаны азин ҳамаӡам ала аилартәара. Уи аҳақьым хада ианаҳалҳәахьеит, уаанӡа нанҳәа мзазы ҳазхәыцхьан. Ашколқәа аартхаргьы, хымԥадатәиу акы акәны иҟалоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәара. Мап анакәха, ачымазараҿкы аҽарҭбаар алшоит. Усҟан даҽазныкгьы ашколқәа адыркыр акәхоит. Иахьазы аӡәгьы изимаӡаӡам аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла, мамзаргьы аӡәаӡәала рҭаацәа раԥшьгарала рыҽшазыҟарҵо, программала аурокқәа ишырхысуа. Ари агәҭынчымра рызцәырнагоит ԥарала зхәыҷқәа азыҟазҵартә еиԥш алшара змам аҭаацәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа инаҵшьны иазгәеиҭеит ахәыҷқәа зегьы ирыцхрааны апрограмма иахьӡартә алшара шрырҭо ашколқәа рҿы. Иахьзхьымӡаз иаҳҳәап рацәоуп. Ус ами? Аамҭа рацәаны ҳцәыӡит, убри азы иагәылаԥшны, иахьынӡалшо ирмаҷны убри апрограмма ҳахьӡарц азы, ахәыҷқәагьы рдырра еиҳа иҳаракхарц азы убри ус апрограмма абжьаҳгоит. Уажәы иаҳҳәап, амза 12 рнахыс ҳалагар, ҳахьӡартә ҳаҟоуп уажә ҳпрограмма. Фымшгьы ацаҳҵар џьара-џьара араионқәа ирҭахуп, убыс уигьы азнеишьагьы ҳазхәыцуеит. Насгьы шьҭа убри аԥсшьара мшқәагьы урҭгьы ҳармаҷыр, иаҳҳәап, уажәы ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа урҭ ҳармаҷыр, ҳахьӡартә ҳалшоит. Убри аан Инал Габлиа иажәақәа рыла, арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы азыхиазароуп онлаинла аурокқәа рымҩаԥгарагьы. Уи цхырааратә формак аҳасабала иҟалоит, избанзар, апандемиа ахы шымҩаԥнаго аӡәгьы издырӡом. Иахьазы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра школқәак техникала еиқәнаршәахьеит. Уажәы акарантин аамҭазы ижәбоит, онлайн технологиақәа иахьынӡалшо ахы иаҳархәон, убри азы уигьы каҳажьӡом, уигьы ҳдыруазароуп, уигьы ҳарҿиароуп, избанзар уажәы иахьа акарантин ауп, уаҵәы ашьҭахьгьы иацларгьы ауеит, убри азы иахьынӡалшо ацхыраарагьы ҳаргьы иҟаҳҵоит, харџь аҭахума, иаҳҳәап, арҵаҩы атренинг иҭахума, убри аҩыза зҵаарақәа ықәгылан, уигьы иахьынӡалшо имҩаԥаҳгеит, идҳарҵеит, атехнологиақәа ҿыцқәа роума, атехникала уажәы, иаҳҳәап, школк ҳара иҳаҵанакуа ирзыҳаԥшааит ноутбук ҿыцқәа. Уи зхысҳәаауа, уигьы хамышҭыроуп, иахьатәи аамҭа иашьашәало атехнологиақәа ҳхы иаҳархәароуп уи жәаҳәарада. Инал Габлиа иажәақәа рыла, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы ианыҟала, ажьырныҳәа 12 рынахыс ашколқәа аартхоит. Ашколтә программа аиҵахара анымшьырц азы аҵара шықәс ԥхынгәынынӡа иацҵахоит. Убри аан ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа ԥыххоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Бострукова, Аԥсуа телехәаԥшра.